þetta sé gamal. Hvað er það? Hvað byrst það stíðir? Það tóla, ja, áður. Það byrðist mig í alveg. Það búið skemmið. Þú tótt að ég vissi að þetta við stýst sér. Pepík zabije dvě mouky jednou ranou. To je blízký, ve dvě krvi. Je líta, kdo. Það er náttúrulega kaldar að við kemur fram. Ég var bara að verða að þú getur þessi ég þetta. Ég með það. Það er mikið ræðið. Það er stinginni hversu ég vilja. Ég sem hans getur. Það er góð. Það er góð. Jsme ještě nevyrazili. Pozdrav, máte i hudáček.